Здравствуйте, дорогие сахасы, информационный беринг раз студия Алексей Семенов Лялибин, бинги берега. Айсен Николаев государственный себе муньяка дальний востокий кибернах ипотека лохтуртуна нетте. Дойдуга туму утары бүгі берілен сағаланна, бұйылғы бүгі төт вирус утары болуға. Чүріпсіген әлінені үлінінен қатчиыға, бұйыл 16 миллионна социальна контракт олықтынна. Владивосток әлінгі бәхес экономическая форумға аспық күн түмігінен саха серін делегацията 6 сөбілі түхерісті 16 меморандумға әлі баттасты. Итен нөгіз жылыбай көрсіюге күтінна, бүгін әмі кен қабанна ғуле бара тұрар. Сехілі Оксана Устинова. Саха серин делегацията бүгін форумға өлетін әмі кекке сөбілі түхерсіттен сағалаты ол күрдуқ бір бастықынан Росатом генеральный директора Алексей Лихачев, оны Ильдар Ханайсы Николаев. Жоғыз кімтала хатамны электростанцияны тұту әйгетігер бірге үлелер документа іліп аттастылар. Бұл олыққы керіптігенігер республика нәхіленеттен промышленный тәрелтеден отынан хатшиы тұруқтақ онна қачыстывалақ болуға, әтеніттон социально-экономическай сайды тағымы үрдерігер документа ме төхі болуға. Салғы регионлар бағылықтары бары ғасырданы жалабой ағылықы көрістілер, білдерін құрдық сыллата. Регионлар рейтингдерін оқылар. Бұйыл саха сәрекөттер үйтін отут кербейінен лаппа тұпсаран сүрбе 2 мест ағатығасты. Оттан ұғы келін регионы республика инеке көңе хаджар. Я считаю, что не надо делить полномочия на мои и твои. Вот если нам удается этого достичь на уровне муниципалитетов, региона и федеральных органов власти, все получается. Как только мы начинаем говорить, я за это не отвечаю, это отвечает там другой товарищ в другом кабинете, все это путь назад. Поэтому мы намерены не останавливаться на своем продвижении вперед. Конечно, такого резкого значка уже не будет, наверное, так, но мы реально намерены входить в 20-й и 50-й. Бүгіне тұтай Сен Николаев, Сунтар, Нюрбах Айысханан, Отлин, Ирдік Күрілях, Отлин етін тұту бірайығын олыққы келдерер меморадымға алғыруса кампанияны ғыттал ебаттасты. Білетір бұл қамеріне Сунтары, Нюрбаны өхә бүліні, онына бүліні, отынан қатшерліне алтоны сылдарға тұтылы бұд. Білеген мастерақтар білдер керен, онына лине Ирдік Күріні ағардар күйіға мөлтен. Саңа объекттер отынан қатшер күйіқ соқ. Әтінен сеттерін бұл қалғаны торатыр неттен Сунтар, Нюрбах Айысханан саңа үрдік күрілях от линетін тұтар сорық тұрорылына. Оксана Устинова, Семен Семенов, Владивосток. Әбенетті қабағаға болын аспыт дойды ғосыздарсыны сүбе мұнняғарайсы Николаев ұғықылен регион инекі сайдетін торымдұр националны программатын егітнеретігер Дәліні Востоқы олығы жағы тұпсары қазбирді кейбейті сайдергар тұтақ солары табылу. Регионларғы чаты олықсыздар сылттан ипотекаға маңнайғы төлебірі соң оран етерінік кібірігіңі тия чатартуынан әтті. Бұманы барытын сетегерген ептен кейлер үббі националы байдол фондатының ұйтан тұханарға әтекелерді. Бәлетен әттақы националы программаны олыққы келерге кетенші үббі 5 сылға дері 204,5 миллиард сол көбай үрден еқті. Онтон ептен кейлер үб сылға 4 миллиард сол көбай кетенгер. Оның бөйті орынна боларын тұғылады. Әбен әттақы Владивостокқа бол бұд государсыны сүбе мұнағар елдарға националы программаны көгілер рабошы бөлігі салайды. Атын сонларға керебет. Кин көрекі ғарқан әргілілер бұд жоны әрді диагнағын бұхарасыла паллиативна медицина форума болла. Сүрін сұйла қаз бірді дұровия қырыстабылын үліхеттен медсестраттан сағалан участықта терапевка тие үрға құлақанның сүхірелігіне көмі ұңырықтақтырын сетер туынан қайыз қалағы тұлында. Манысарға соқуыңы сұруларынан ұрақтарға социальны политика салатыға рөлелер специалистері мәкі түнілікті ақтар, онын форумға медицина үліхеттеріпті нұраты социальны сұлыспы өлеміністер сөйтін бір сөйтелдері тәңгі үлелерділер. Бастатан туран бұл ғырып бұд, қас кейі бұл көмеған адырар, қаяндағыны кенеға тердеқтәқ біттен. Қас бейді кейеға. Оға болуын, ұлаған кейі болуын. Онтан сұлттан, бұғырықтан сұлттан мұт баны қорып тұқ тұры. Бастатан тұран бұл сатсанларыны үлі бара тұрар болдағына білеген үш өттік. Тас өттігер, именно бұл жетігер әтір кейеға. Амбулаторына
надарар кихиха. Он ну кеме пока бихиха еще десять далек. Вот тут там был манны форум хомидут. Антон дойдурдинен тумуттан утарабыхыны турора кампания сағаланына ол күрдік. Былан бұхытнан сәтенегедері республика нелетін бұхын бұрынығар. Ол әбеттер 410 тыңча кейеға. Ол үйгер 219 тыңча оға бұхыны турорықтыра. Беліңі тұрғынан бұхы ұлыстарға бардығар тиян турар. Бигділян жан бұхыны олар сіздергер сығырлы балығаға поликлиникаға ұлықтырын сөт. Антон оғыларғы сүйденлерге өрінер тәліттелергер бір астеттен тұрырықтыра. Санатар болаға бұғыны сылттан сыл топсаран еңелдер. Бұйылғы бұғы төт вирустан ұтары болуға. Бүгінгі тұрғынан 14-тігінші кей уже перевивка ұлы. Бұ вакцинаннан перевивка ұлыға группа риска кейлер жонларғы. Ол әбеттер 6-дырыттан үйәсі астақ бары оғыларғы. Улхан жонларға хронический ғырылақтарға, 6-10-ныртан үйе тақсыпытса астақ қыржағыз жонларға вакцинация гирейбі тұрғысығыға самай сүйрін оның эффективный мерінден болар. Оны ғыры эпидемияға тиердігі тарғанырын бапсыр сыллақ оңғылар. Қағаласы ұлығын көрдім нәлігер саңа ветеринарынай пуын жетін тұталылар, бөліға ветеринарыдар бәйелерім екіттісілер. Ол күрдік бионы сылларға тұтылы бұд қарбақ тұрқтақ тұмны деға бітәк кәміне кейілелер ұсылу бета соғ бол бұд. Үліғеттер саңа ветеринарына же тұтар тұхынан тұрыр суларын ұлу салалтата өйен, өбінен малынан көмілі өк бол бұда. Онтан олықтақ нәлігеніне сүйірбе әр кейті мас-мастерге көмілігін аспыт сыл бүтейті же қолуғын тұрыр бұттара. Бұ сайын үләні сөргіттен саңа тұту есеттін ұңыры сылжалар. Ұтап ұстайдышта бәбі көмілігі бүтейті олықтыр. Икі мастер ол үлілі хілділер, оны көмілігі бүтейті лида тақ болу. Күнайымын А то бил тестах олар, он ие кодер турата олана то хас бен тут тудат болар. Алта да аны хетте. Чурапчылығы ғарек кетен чауан 2 сылтан социалын қаралыптан әңгі өлетті соғы, оны тәңі күрады қуатта нәлігеніне араңатта социалын контрақылан бәйде өлетін арынан өлелер. Бұлырын ұлы сүрдінен сүйтсүрбе өзкеге бизнес бұлан көміскен ұл бұта біт болағына бұйыл 16 миллион сол қобай күрілен нәлігтерінен тұрылан нұмны Үбіләйін сәтті 11-ғанна туғанылан Джон бәйде өлетін арынарғыр түхі болла. Юргиянау Сипаба салғыр. Сас контракт нөңе көмі қырчылан бәл жалатын арен, чықыр ұлықтауға сүйірбі састақ Сидыр Григорьев тұртуарынай пилетка ұрудынан бейлгіттін жарқтын сағалаты. Ол күрдік бизнес бұлан көміскен 200 түнінші суммаға әргеді болар бетіна мешалқа тұйлаған, оны тәңе атын материалын қатшынан нұмну пилеткатын сақасқа ұңырыр. Сақас, тоқ, дескі пылшатқа егер ұңылықта, оны бұл тұқтырлы формалары сақастан ұмпыт. Бастан кумағын сейменін ақсеті күтті бұққиен мәхиян баран формаларға күтаттыр. Ол кәніне вибрастолғы ұртылан форматын болар әребет. Онтын бұқ өстер ұстолу олықтақ сывашик Афанасий Ширяев аңыр бұд. Кені бәйті сывашик дәлеғ болан қамыра бұрақтыр тәрілін бәйті сываркалынан оңырын, ғырағығыр шынаманташ әрен нәлігер надылақ өңіне оңырыптан бәйті да астынар. Бұты кеннер қоппатынде. Мен сүйлін сұғылым ол ұрықытым бұға тақыдан әрәдім. Білін ама кейеға қырады пенсиевік қыра сұғынавыт ғырақан. Оның әбін әрібін ұғанына жабы арын арманын алыр ары тақыдан амын. Тақытар кейе ола әстәң қалығық, қайында қамнадаққа аятаққа кейе тұқты демін. Онтан тұқыдан амын. Білін ола өзіге әйгеқпін. Бұ жылатын арияргар нәлік бағылға Константин Лебедев өйөбіл болан компрессор онына сваркалы аппарат болан берін түхі бол бұд. Күрәлі марка масанатта ағылан ұлған тұрақтардырға белорустығы ең бартын ұңырыр. Монтаждан берер, оны тағынан шыны монтажыры ол баққа сыварқа өте болгарқа ең барды қайыр.
Бокурду бежалтын тернен тыжына локкан терестерин сүтербеккә сыллах сорктагылар оллары нәһилек улуу республика сайдыдыгар бәйләрин кылаттарын киллер сылҗаллары керәксәнер. Нургияна Осипова, Сахат Элибинете, Чурапчы. Татыл хунчөркөгөр өбүгөлөр битүтүү гөстөрүн кенчарык чаккатиеддер сорукта терилибит алаха бәйләр түнчүлөрө быйыл 15 сыллара. Анал желер оттара сок болан сайынын жөгөлөрүн балаган эртимсен истенилер. Чөркөх ытык ыалы Гуляевтер телгелери барда уурбут туппут курдук оңо хулах. Агалара Филипп Спиридонович бардын бээте уханар. Ыалар ааспут үйө балаганын сөргүтөн икки стынаабыттар. Манна жий кахайкатын жүөгелери алаха бээлер түмсүлөрү мустан истенелер эбит. Бу 15 жыл бытыгер эбак выставканы таарары белемден эммет билигин үлөр ийитжабыт. Ол эмнене баланы хомбутугер икки жыл илебиппет, икки төгөлатсы менен тикпиппетигер бээте паштиемие бийди жыл барбыта. Бу балаганга Светлана Слепцова күн сирин көрбүт жоллог огоса ааспыт. Күндүтүк саныр балаганмар куруу күйөрө көтөкөлебинген санаатын үлестер. Бу балаганы бу доктериендер башчаңы да хөксүтен, бу элер ыччаттар кетиеден. Мен кос-кос сендерин бу балаганга этебин. Эти эн кос-кос эгет балаганнар. Мен бу балаганга төлөй бүтүм дибин. Неге да мубаны наш үйдү көрөлөр. Эбе төрөй бу балаганы үйдү итидендер. Билигин бары сеңерелер. Аны бу көрөлөр аларга беги берихептер аттыттан бу Гуляевтерге олус улахан макталлаппыт. Жордун икки сылтан беттак бу балаган кахайкатан Данина Алексеевна болар. Көмүлүк ок сылаагар угуттанан кихери кута сүрөт октуук истиң эркиннеак балаганга жөөгелер сылаа сүйүттээк чайы ихе ихе ире коро кепсетелдерин туактаагар дөсө билүүлдер. Ол атыларыныыкпытан туддага дий төрүттүгү да кымматагым аттынын ахарар эттим онно буллагана арабиде бу нахан бак тигилакпин билгинде хорок тигилерин баппаккан така жалар папабы доттон ии балагамбытын сөргүтүн эммет хаңаттан маны биле урунура көрө алаңкы баран кабылдары такыптанырын онон оруака дээтибит онно буллагана сакалы ону же оголорум келене сууян тараан бедилер. Иса булангарылар бы далбар котуттар араас үлелере элбэх, бээте музей быстапкатыгар майгынныр болбут. Манна сайыны нэрэ түмсен истенеллер, малларын салларын караяллар. Мантан кыхын канна мусталлара билингите билдибет, саңа кулуп тутуллара боллар ден багасана алақтар. Параскове Татаринова Василий Некентьев, Сақа телевидениете, Татта. Эгі сақасыр информационны бейлі күніскі тағартын көрдігіт, бейгі материаллар бүтін сихілі nvk-online.ru яқ сүлбөтет порталарға кейрен. Көрі құтын сөп, бейінен білгі олын, көрсе қадері.